thiaj luag xwb. Thaum xub xub luaj hav zoov kiag yog nej luaj. Thaum xub luaj hav zoov kuv tsis teb luaj. Thaum xub xub luaj kuv tsis peb teb luaj ntawd dua puag saud saud na, yog thaij tab ham ua tub luaj puag saud. Peb kom mab luaj. Kom mab rov qab luaj ces twb ua hav tsis zoo mab rov qab luaj dua na. Mab luaj tsis yeem, ua niag ntoo tsis tau loj heev na. Ua hav tsis yeem na. Ho thaum niag ntoo laus mas kuv tsis luaj. Peb mus nram ub kev tias muab cov yawg pob xyom ua, pob xyom puas los pob xyom tsis muaj teb. Nws ho paub hais tias neeb yuav sov no, nws ho hais rau nej paub ua cas? Nws tias nws nrog neeb sib sib cav, neeb kho ib phom rau nws, kho ib phom rau nws na. Peb tsis paub thiab hais tias mab nws yuav kho ib phom, neeb nws yuav kho ib phom rau nws thiab no. Kuv tuag ne. Peb tias ntawd ces peb mam tuaj thov no peb thiaj tuaj na. Neb mas thiaj tuaj nrog xov. Kuv hais tsis tau neeb, kuv hais neeb tias ib yam li thaum mas luaj teb siab siab mas tsis yog nws luaj thiab ne yom, ces nws kuj tsis paub thiab os. Nws yog peb ces nws thiaj tias, nej tsis tuaj ces kuv hais tsis tau nws, nws yuav thau phom kuv xwb ces ntshai dhau. Ob hnub ntawd mas kuv twb hnov txhob hais tias ob niag tsis sib hum, hais cov teb los ob niag tsis sib hum ces no mab neeb tsis laj kab, neeb tsis laj kab los mab tsis hais. Leej txiv tias nej tsis hais ces hnub ces npua noj ces tsis yog noj neeb li xwb, noj nej li huv si os. Twb yuav noog ntawd rov qab yog ntawd. Twb tsis yog yuav dab tsi tom, yog muab qaib tom xwb yom. Ob niag, neb ntxhua khaub ncaws li neb xwb puas huv? Koj twb tias ntxhua tsuag no ne huv kawg. Ua ces tshuav ib pag tom koj. Cov ntau na. Tsam no. Ob puag Meskas neb mas eej yom, lub dag naj khoom xwb. Liab qab los xwb, tag npais kuv hab ces niam dab liab qab cas mas kuv liab qab tas kuv tib ntshav daj nrad na. Thiab zoo nkaus koj daj nram qab nyob nkaus hab huv, thiab koj nag daj, tej ntawd mas zoo li nkaus qab neeg lam daj xwb, pom dhau xwb. Tus npus lub, ua sawv daws, sawv daws kuv ua xwb. Plab loj av. Peb tsis cog li ne. Nti tas no tsam tsam. Ua, tus tub lawm cov plab hau tib si mog. Kuv los pab koj, kuv pom. Lub ib loj tshaj ntawm no na, lawv muab rau peb na, kuv hais. Lub quav daj hauv peb hmo no plaub hmo no xwb na. Peb hmo, peb hmo no. Lub cas tas no peb laj. Yuav maj mam qhwv nplej yam tab qhov thiab. Kuv tsis tau plab luaj, tsis tau yog luaj kuv ua koj mas thiaj mas kuv tsis tau luaj paub. Luaj paub tshaj kuv cov, tab sis no mas tab sis mas tau zov ua tau tsis kuv los chim mas kuv tau ntsis mas tsis paub luaj paub no, zov zov paub no luaj hleb. Neeb, nploj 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 zom no na. Pom thiab hais los mas. tso tsis laub. Pab no tuaj da dej toj siab, tus dej me me xwb. Koj tsis lawv tsis paub li. Nej yeej muaj qos ntau mas.